your screen. I weld beth sy'n digwydd y sgrin. Ar ôl hyn a hyn, mae'r sgrin yn penderfynu recordio dim 19 eiliad, hanner munud, 31, 32, 37. Dal yn gwylio, ail ddefnyddio, casgla, tora, paid yn meiddio, tarfu ar y radar, a'i cywio'n cofia, mae'n boenus o ara mewn carchar o hunan ddisgyblu. Mae angen syml, rhaid dysgu sut i ofalu, gorwedda, cyfra, eiliada, munudau. Be ddigwyddodd i'r oriau, ble aeth yr oriau? Dan gael, dan brydd, yr amser sy'n gollwng i'n rhydd. Ble mae allwedd sy'n gollwng fi'n rhydd yn yr ardd. Dwy funud, 42 eiliad.